dos palabras que serán clave para sacar un buen resultado hoy, que son equipo y son intensidad. De hecho, os las he repetido durante toda la semana. Yo tengo ganas, yo quiero ganar, ¿vale? Pero quiero ganar primero por vosotros, porque creo que lo merecéis, porque creo que habéis hecho partidos suficientemente buenos como para llevar más de los puntos que llevamos. Los que jugáis sois vosotros, los que decidís sois vosotros, y yo os puedo gritar más o menos, os puedo dar más órdenes o menos órdenes, pero los que decidís sois vosotros. Tengo plena confianza en vosotros, pero lo que espero es que vosotros tengáis confianza en vosotros mismos. Si salimos a hacer las cosas bien, este partido no se nos escapa, señores. Son muchas jornadas ya, ¿vale? Yo creo que nos merecemos puntuar, ¿vale? Y en forma de 3 puntos, ¿vale? Yo quiero ganar. ¿Vosotros queréis ganar? Sí. Pues vamos al medio, señores. Con todo equipo. Dale. ¡Ahí! ¡Ah! ¡Ahí! ¡Vamos! ¡Esala! ¡Esala! ¡Y nadie más! Sometimes I wanna take it from a little to a lot, and I am spinning in a circle like a dizzy little top, and I am calling all the people I'd forgotten about and trying to tell them that I figured it out, but it's a lie, and all the stupid things I say and do and never really stop when I should never have begun. I really ought to drop it, but it's faster when you don't even have time to stop and think about the things that you were saying, cause they never really matter. But it's empty spaces in the air. Fill it up, fill it up, fill it up. Oh no, all the million little empty spaces in the air. Fill it up, fill it up, fill it up. Oh no, never was a fighter and I never was a poet and I never was a writer, though you never really know it, cause I'm full of all the knowledge that you needed to know, and I will share it if you're ready or not, because I know I heard that Jamie was a wicked fan and Timmy's dropping out and all the other little things that I was thinking about, like how mosquitoes have malaria and dogs have lice. I could go on for half an hour, cause I hate to leave a million little empty spaces in the air. Fill it up. Contraataque es vuestro, ¿vale? Si es contraataque para ellos, es vuestro. La pelota es vuestra, sí o sí. O portero o balón fuera, pero no se la lleva, ¿vale? Fill it up, fill it up, fill it up. Oh no, oh no, oh no. Economy of speech is not a virtue, it's a sin. I never wanna tell you once what I could say again and again and again and again and again. And I know you wanna tell me what you think of what I say. I promise you that I will give you time later to weigh in if you want to, if you want to. But I forgot to tell you I was heading out to take my puppy for